Ana tili, qıymetli hazine ve mirastır. Ana tili, milletni millet olaraq belgilegen baylıqtır. Fevralniñ on doquzında Qara deñiz prodakşn studiyası Halqara ana tili kününe bağışlanğan marafonnı keçirecek. Sevimli alıp barıcılar ve çeşit saalardan musafirler, meraqlı subetler ve körüşüvler, munaqaşalar ve farqlı fikirler, levhalar ve yañı programmalar. Eñ esası, marafon çerçivesinde onlayn test ötkerilecek. Ğaliplerni qıymetli bahşışlar bekley. Keliñiz, fevralniñ on doquzında beraberlikte ana tili müitinde olayıq. Saat ondan on dörtke qadar QTV kanalında, Crimean Tatars Club saytınıñ içtimaiy ağlarında Ana tili, Vatan tili marafonını seyir etiñiz.